Rémi Desroches de Maurice Genevoix. Dans ce roman, la Loire apparaît comme une maîtresse apaisante pour le héros, pour lequel on se demande toujours si la rivière est un fleuve ou bien une femme. L'effet produit par la Loire sur Rémi semble bien proche de l'envoûtement que l'amant subit de la part de l'élu de son cœur. Rémi partage cette relation avec son complice, un vieux solitaire nommé Jude. Tous deux vivent l'amour de l'eau bouillante et de la bienheureuse solitude. Tous deux demeurent quasiment en ermite. Les deux personnages font littéralement corps avec le fleuve. Ils l'humanisent par leur regard énamouré, et celui-ci leur insuffle une fougue et un caractère insaisissable. La Loire, Rémi, le père Jude, ces trois personnages se confondent et appartiennent intimement à la tribu ligère. Quand tous les autres se contentent d'utiliser les richesses de la rivière, nos deux compères pensent la Loire, vivent la Loire, dialoguent avec la Loire, chérissent la Loire. Écoutons le père Jude évoquer sa Loire à son jeune ami Rémi. Personne ne connaît la Loire. Ni Barolé, ni moi, ni personne. Elle est sauvage, sauvagement libre. Elle se garde et brise toute contrainte, d'où qu'elle vienne. Malheur aux hommes s'ils ont osé la contraindre. Je sais, dit Rémi, elle n'aime pas les hommes. Elle ne les aime ni les déteste, elle est libre. Lorsqu'elle se bat contre eux et qu'elle leur fait du mal, c'est qu'ils ont voulu la contraindre. Le père Jude étendit ses bras vers une rive, puis vers l'autre, et son geste évoqua les champs fertiles où, par les jours de soleil, leurs métairies font des taches roses et blanches. De l'est à l'ouest, d'un bout du Val à l'autre bout, la rumeur de la Loire s'élevait jusqu'aux nuages. Ne sens-tu pas comme elle est chez elle? Comme ce pays lui appartient que nous croyons notre pays, c'est elle qui l'a creusé largement, d'un coteau à l'autre coteau. Il n'est pas un coin de cette terre qui ne soit ce qu'il est à cause d'elle. Pas un coin où elle n'ait coulé, où elle ne coule encore, à plein ciel ou cachée. Rappelle-toi comme elle sinue, comme elle divague, comme elle tient toute la place qu'elle peut. Autrefois, sans doute, elle a baigné les forêts de Sologne, tous les cailloux qui gâtent les terres au pied de la côte, c'est elle qui les a laissés en s'en allant. Elle est montée au nord vers l'autre grande forêt, mais avec quel caprice, quel retour, quelle volonté de rester chez elle, maîtresse de toute l'ample vallée. Laisse Porte-Vieux derrière toi et marche vers le sud, jusqu'aux acacias du Rio. Ces mares d'eau limpides qui dorment sous les feuilles, c'est elle. Ces grosses pierres chaotiques dont l'échine luit à travers les ronces, c'est elle. Quitte la route et prends à travers champs. Ceci est sable, sable de Loire. Regarde,
près de cette métairie, la fosse ronde, où les bestiaux s'abreuvent. C'est elle. Et c'est elle encore, ce gouffre ancien envahi d'herbe qui vient béer sous tes pas. Penche-toi sous le puits dans la cour. Très près de toi, dans l'ombre fraîche, tu verras briller la nappe des eaux folles, et tu la reconnaîtras. Ce pays est à elle. Elle le tient jusqu'aux entrailles. De Bouteille jusqu'à Orléans, plus loin encore. Elle coule en des cavernes crayeuses. Elle y bouillonne le temps des crues, mine leurs parois, ébranle leurs assises. Ces surgeons lourds qui s'étalent à la surface même de ces eaux, c'est elle encore qui revient à la hauteur du ciel. Et le tranquille Loiret, si bellement transparent et vert, n'est qu'un sourire de la Loire. Elle n'aime pas les hommes, dis-tu? Mais pourquoi les hommes la bravent-ils comme ils le font? Jour à jour, ils lui volent son domaine. Là où elle coulait hier, ils viennent et sèment leur blé, plantent leurs vignes et construisent leurs maisons. Ils ramassent l'argile limoneuse, ce sable même qu'elle a laissé, les amoncellent sur la rive et lui disent « Tu ne passeras plus !» Moi-même, n'ai-je pas bâti ma demeure de gazon à l'orée sablonneuse du Rio, parmi les osiers rouges de Loire? Que lui dirai-je demain si elle reprend son bien, et si rentrant là-bas après la crue je ne trouve qu'un peu de vase à la place où je dormais? Que lui dirai-je, moi qui savais? C'est que je l'aime. Je l'aime pour la beauté dont elle comble mes yeux, pour les courbes molles de ses rives, pour les grèves ardentes que le soleil fait trembler, les grèves mauves à l'ombre des osiers, les grèves bleues sous le clair de lune, pour la vive fraîcheur des courants qui dansent sur les galets roux, pour le mystère glauque des mouilles, et pour les ablettes d'argent qui sautent près des bateaux lavoirs. Je ne suis qu'un vieux fou, tu le sais, sans talent, sans courage. Un de ceux que les travailleurs de la glèbe et des bourgs ont raison d'appeler bon à rien. Que n'ai-je le pouvoir magnifique d'animer mes visions et mes rêves? La Loire prend mes yeux, et je lui dis seulement tout au fond de mon cœur, sois la Loire. N'est-ce pas ainsi qu'il faut l'aimer?